Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. Haut trainéiere mer Vokabelen. Mir hunn hei 20 Biller a fir déi 20 Biller siche mer elo den Text. Bild Nummer eent, Wat ass dat do? Jo, wësst der et? Dat ass eng Aachtchen. Mir soen och nach eng Mëtsch. Jo. Eng Aachtchen oder eng Mëtsch. E Croissant ass och eng Mëtsch. Et huet d'Form vun enger 8 an e Chen ass eng kleng 8, eng Aachtchen. Bild Nummer zwee, wat ass dat? Dat ass en Déier. Dat ass en Af. Bild Nummer 3, wat ass dat? Dat ass en Eemer. A Bild Nummer 4, jo, dat ass e Fändel. An da weisen ech iech elo den Text. Voilà. Ech héieren en Af. Ech kafen en Eemer. Ech gesinn e Fändel. Nächst Rei, Bild Nummer 5, 6, 7 an 8. Bild Nummer 5, jo, wësst der wat dat ass? Dat ass eppes fir z'iessen. Also Pluriel, dat si Knippercher. Bild Nummer 6. Jo, wat ass dat? Dat si Gromperekichelcher. Bild Nummer 7. Dat ass en Hues. A Bild Nummer 8, Ech iessen eng Waassermeloun. Da weisen ech iech den Text. Wou ass en? Do. Also Bild Nummer 5, dat si Knippercher. Dat si Gromperekichelcher. Dat ass en Hues. An ech iessen eng Waassermeloun. Nächst Rei, Bild Nummer 9, Bild Nummer 10, Bild Nummer 11 a Bild Nummer 12. Wat ass dat? Bild Nummer 9 ass en Déier. Dat ass eng Kou. Eng Kou. Muh. Bild Nummer 10. Ech gesinn eng Box. Bild Nummer 11, Ech kafen en Dëppen. A Bild Nummer 12, Ech gesinn eng Käerz. Da weisen ech iech den Text. Dat ass eng Kou. Dat ass eng Box. Ech kafen en Dëppen, dat ass sächlech. Ech gesinn eng Käerz, weiblech. Nächst Rei. Jo. Bild Nummer 13, 14, 15, 16. Wësst der, wat dat ass? Bild Nummer 13, dat ass och eng Mëtsch. Ja. A méi genee, dat ass eng Schneck. Ja. Eng Schneck mat Korinthen dran. Bild Nummer 14, dat si Rollerblades, kann een eventuell och soe Rollschung. Bild Nummer 15, dat si Bréidercher. Bréidercher. A Bild Nummer 16, dat ass eppes fir de Wanter, dat ass e Schlitt. An do weisen ech iech den Text. Oh, dat ass e Feeler. Ech kafen eng Aachtchen. Nee, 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 nee. Ech kafen eng Schneck. Jérôme, dat ass eng Mëtsch. Dat si Rollerblades oder dat si Rollschung. Hei sinn et éischter Rollerblades. An dann, dat si Bréidercher an ech gesinn e Schlitt, dat ass männlech. An da si mer scho bei der leschter Rei, 17, 18, 19, 20. Wësst der, wat dat ass, Bild Nummer 17? Dat ass eng Schrauf. Bild Nummer 18, dat ass e Boot. Bild Nummer 19, ech kafen en Hutt. A Bild Nummer 20, ech héieren e Bier. Voilà, dat ass eng Schrauf, dat ass e Boot oder eng Yacht, kënnt der och soen. Dat ass en Hutt an ech héieren e Bier. Voilà, dat war et och schonn nees vu mär. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Äddi.